siʻo fakamoʻui, ʻa hoku laumālie. Pea ke maluʻia au ʻi heʻeku moʻui, pea mo ʻeku mate, ke ke ʻuluaki ia. ʻE Sīsū ʻangaʻofa, ke ke taukapoʻi au. ʻE Sīsū ʻangaʻofa, ke ke taukapoʻi au. Mālō, mālō. Fakafetaʻi ʻi he faingamālie ʻo e hoʻatā ni, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai he fakamafola ʻo e hoʻatā ni ʻi heʻetau polokalama letiō 87.5 FM, kae pehē foki ki heʻetau live stream ʻi heʻetau Facebook, ʻa ʻetau Broadcom FM Broadcasting mo e Broadcom 87.5 FM Broadcasting. ʻA e polokalama ʻo e hoʻatā ni, hoʻatā ʻo e ʻaho eni ʻo e māhina hono ua eni ʻo e taʻu, tau aʻu mai ki he ʻaho fakaʻosi ʻo e māhina ni, ko e ʻaho 29 ia. ʻAho Tuʻapulelulu ko e ʻaho 29, ko e ʻaho fakaʻosi ia ʻo e māhina ko eni ko Fēpueli. ʻA e uaʻi māhina ka tau fakanofonofo ki he toluʻi māhina ki Maʻasi. Pea ʻoku ʻi ai e tui mo e fakatauange ʻoku faingamālie ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē mei hena. Ko e polokalama ʻo e hoʻatā ni ʻi heʻetau fakamafola hangatonu ko eni, ʻoku ʻoatu ia mei he ʻōfisi ko ia ʻo e Potungāue Takimamata ʻa Tonga mei he Hala Vuna. ʻA e polokalama ko ia ʻo e houa ni, pea ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni. Ko e polokalama houa lotu ia ʻo e feohiʻanga e kau ngāue, feohiʻanga Kalisitiane ʻa e kau ngāue ʻa Tonga. Mou meaʻi pē ko e polokalama ko eni ʻoku lele hokohoko ia, ʻe taʻu eni, taʻu lahi eni ʻene lele mai ʻa e polokalama ko eni pea mo e feohiʻanga Kalisitiane e kau ngāue ʻa Tonga. ʻOku mēmipa pē ai ʻa e kau ngāue ʻa Tonga. ʻIkai ke ngata he kau ngāue fakapuleʻanga, ngaahi potungāue puleʻanga, ʻe pehē foki mo e kau ngāue mei he ngaahi kautaha ʻoku ʻikai fakapuleʻanga, ʻoku nau fepoupouaki ki hono teke ʻo e kaveinga ʻoku fai ʻa hono tokangaekina ʻi he tautautefito ki hono tokangaʻi e tafaʻaki fakalaumālie ʻo e kau ngāue. ʻI he taʻu kotoa pē, pea kuo tau aʻu mai ki he taʻu ni, ko e māhina hono ua eni e fakaʻosinga. Ko e lelele mai foki he ngaahi uike, ko e uike kuo ʻosi foki naʻa tau ʻi he ʻapi polisi ʻapitanga ʻi Longolongo, ʻe fakahoko ai e tataki ʻo e houa lotu ʻo e hoʻatā Tuʻapulelulu uike kuo ʻosi mei he Potungāue Polisi. Ko e uike ni, ko e hoʻatā Tuʻapulelulu eni, ka ko e ʻaho fakaʻosi eni. ʻOku tau ʻi he ʻōfisi ko ia ʻo e Takimamata ʻi he Hala Vuna. Pea tau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻo e hoʻatā ni. Ka ko e houa lotu pē ia. Ko e taumuʻa e houa lotu ko eni ki he kau ngāue. Ko e taimi foki eni ʻo e mālōlō e ngāue ʻi he houa maʻu meʻatokoni e hoʻatā. Ka ko hono kiʻi poupou pē, pea mo e fakaʻaiʻai atu pē ʻa e kau ngāue, ʻe kiʻi foʻi ʻaho pē eni ʻe lava ke ke kiʻi houa maʻu meʻatokoni fakalaumālie pē ʻi he hoʻatā Tuʻapulelulu ko eni. ʻE ke kiʻi fakaivi foʻou ʻi he fonongaʻanga ko ia ʻoku tau fononga ai ʻi he uike. Pea ʻoku kau ia he māfana ʻaupito ʻi he anga ko ē ʻetau tuʻu ko ē ʻetau fua māfana. Ka ʻoku ou kiʻi vakai atu ko e ʻEiki Minisitā pē eni ʻo e Potungāue, Fekita ʻUtoikamanu. ʻOku ne meʻa mai, Ko e fakalāngilangi pē ia ʻo e ouau, e houalotu hoʻatā ʻo e ʻaho ni, houalotu koula. Pea ʻoku talitali mai ai pē ia ʻe he talēkita, pe ko e CEO, ʻo Viliami Takau. Pea pehē foki ki he sekelitali ʻo e Feohiʻanga Kalisitiane Kau Ngāue, ko Luʻisa Manofetoa. Pea mo e Sela Tuʻiaki ʻoku tataki mai mei he ʻōfisi ʻo e Palēmia, ke ʻi heni foki kumba mo e ʻa kinautolu he kau ngāue ʻoku tau kau fakataha atu ai pē ʻi he houa ni. Mei heni mei he takimamata ʻo e Minisitā Takimamata, Fekita Utoikamanu. ʻA e kamata leva ʻa e lea fakafeʻiloaki, pea mo e ouau ʻo e malanga ʻo e hoʻatā ni ʻi he CEO ʻo e Potungāue ko Viliami Takau. Test. Test, test. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tāufaʻāhau Tupou Ono. Kae ʻumaʻā e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu heni ki he Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Tupoutoʻa ʻUlukalala, mo Haʻa Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu atu heni ki he Sea ʻo e Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau houʻeiki, kae ʻumaʻā e kau haʻa tauhi fonua. Fakatapu atu heni ki he Palēmia ʻo Tonga, Huʻakavameiliku, kae ʻumaʻā e kau Minisitā Kapineti. Fakatapu atu heni ki he ʻEiki Minisitā Potungāue ki he Takimamata, ka ko e Sea ʻo e kau kaulotu faka-Kalisitiane ʻo Tonga. Fakatapu atu heni ki he Palesiteni ʻo e Assembly of God, Niutoni Toeʻapi. Fakatapu atu heni ki he ʻAteni Seniale, Linda Falaumetuʻi. Fakatapu atu ki he kau taki ʻa e Potungāue Takimamata, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga mei he sekitoa tāutaha, ʻoku tau fakatahataha mai ki ʻApulataʻanga he hoʻatā ni. Fakatapu mavahe atu heni ki he puleako ʻo e ʻApiako Teu ʻo Kolovai, kae ʻumaʻā e fānau ako. Fakatapu atu heni ki he Puleʻanga Polisi, kae pehē foki ki he ifi ʻa e kau polisi ʻoku tau fakatahataha mai he pongipongi ni. Kole pē ke hūfanga atu he ngaahi tala fakatapu ʻa e fonua pea mo e lotu, kae ʻatā mo e motuʻa ni ke tataki atu e polokalama lotu ʻo e hoʻatā ni. Pea fakafofongaʻi atu mo e ʻEiki Minisitā, ha talitali lelei kimoutolu ki he ʻapi ʻo Lataʻanga. Ko e ʻapi foki ʻo Lataʻanga, naʻe fakahingoa ia ʻi he Taʻahine Pilinisesi, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ka ko e pataloni ʻo e takimamata. Naʻe fakahingoa ko e ʻapi ʻo Lataʻanga. Ka ʻoku ou tui ko e kimuʻa pea kamata ʻetau polokalama lotu ko eni mo tau hūfaki mo hiki hake hotau fakamoʻui. Ko e potu pē ʻoku lata ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e potu ʻoku totonu ke tau lata ki ai. Pea ʻoku ou tui ʻEiki Minisitā, ko e ʻosi e polokalama lotu he hoʻatā ni, ʻe hoko e feituʻu ni ko ha feituʻu ʻoku toe lata ki ai ʻa e tokotaha Tonga kotoa pē, kae ʻumaʻā e folau ʻeveʻeva kotoa pē ʻi hotau fonua. ʻOku ou fakakata maʻu pē ki he kau ngāue, ʻoku kehe fakaʻuhinga e tourism, fakaʻuhinga e takimamata faka-Tonga. Ka tau pehē pē ko e takimamata, ko ʻetau taki atu ha kulupu ke ō ʻo mamata ki ha meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa. Pea ko e taki atu foki ke mamata fakaʻofoʻofa, ka ʻoku totonu pē ke toe fakaʻofoʻofa ʻa loto pea mo tuʻa. Pea ʻoku ou tui ko e polokalama lotu ʻo e hoʻatā ni, ko e tokoni lahi ia ke toe ʻai ke toe fakaʻofoʻofa ange ʻa loto. Pea tau sio ki he māhina siʻi pē eni, pea hoko ai ʻa e fakamanatu ʻa e pekia hotau Fakamoʻui. Ka ko e taipe ia ʻo e ngāue fakasevāniti kotoa pē ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ko e fakamanatu ia, pea ʻoku ou tui ko e taimi lelei pē, he ko ena tau situʻa atu ko e vaka meili ʻe 2 ʻaneafi, pea ko e meʻa lelei ʻo mou ō mai ke tau fakahoko e polokalama lotu ko eni ʻi he hala vuna, hanga atu pē ki he matātahi. Neongo fakaʻofoʻofa, toe pē eni ʻa ʻetau vahevahe. Pea ʻoku ou fakalotolahi atu e kau ngāue kotoa pē ʻoku ʻi heni, pea kau ngāue ʻoku fanongo mai mei he ope. Ko e ui kitautolu, ke tau hoko ko e maama pea mo e māsima ki he potu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Potu kotoa pē ʻoku tau ʻi ai. Pea ʻoku ou tui ko e tau vahevahe ʻe tuku mai he Palesiteni he ʻaho ni, ko ʻetau fakaʻamu ke hoko ia ʻo kakano ʻi hoʻomou ngaahi ngāue fakaʻaho, pea mou moʻui pē foki. ʻIkai ke u fakalōloa, ko e polokalama pē ena kuo ʻosi tuku atu, ka ʻoku ou kole atu pē ke hokohoko mai ʻetau polokalama, ʻe ʻuluaki ko e hiva talitali, ʻe fai mai he kau ifi ʻa e polisi, mālō. ʻOku ou kole pē ke u fakatapu pē ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he tala fakatapu kakato kuo fakahoko ʻe he Talēkita Pule Lahi ʻo e Potungāue Takimamata ʻa Tonga, kae fai e kiʻi fatongia nounou ko eni, fekauʻaki pea mo e tohiʻanga faka-Kalisitiane ʻo e kau ngāue ʻo Tonga. ʻOku ou tui pē tokolahi kitautolu, taimi ni kau femoʻuekina, pea tau fakakaukau ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻo e kōmiti ko eni mo e taukaveʻi ʻoku nau fai pea maʻa e fonua. Mei he 1974, ʻoku ou tui pē mo e ngaahi taʻu kimuʻa atu, naʻe kamata ʻa e feohiʻanga ia ko eni he fale ʻo Haʻa Moheofo, Tuʻipelehake, Melenaite, kae ʻumaʻā ʻa e kau Taʻahine Pilinisesi. Pea naʻe ʻi ai pea mo e kau taki ʻo e puleʻanga he taimi ko ia, houʻeiki minisitā kae ʻumaʻā ʻa e houʻeiki palēmia ʻo e fonua. Naʻa nau takimuʻa kinautolu ʻi he ngāue ko eni. Kau ai pea mo e palēmia kuo toki pekia, pea mo e kau fakafofonga Fale Alea ʻoku nau lolotonga ʻi he puleʻanga, pea pehē pē foki mo e houʻeiki minisitā, kae ʻumaʻā e kau tuʻukimuʻa ʻi he puleʻanga Tonga, naʻa nau tali muʻa ʻa e tokanga ki he moʻui fakalaumālie ʻa e kau ngāue fakapuleʻanga. Aʻu mai ki he taimi naʻe taki mai ʻa e polokalama ni ʻe he ʻEiki Minisitā Paʻanga ko ʻAisake Eke, kae ʻumaʻā ʻa ʻAlisi Taumoepeau, aʻu mai ki he taimi ʻo e ʻEiki Minisitā lolotonga, pea pehē pē foki pea mo hono kau tokoni. Ko e ʻaho ni ʻoku kei hoko atu pē ʻa e ngāue ko ia he fanga kiʻi finemātuʻa kae ʻumaʻā e tuʻunga tamaioʻeiki naʻa nau fakahoko fatongia ʻi heʻetau kōmiti ko ia Feohiʻanga Faka-Kalisitiane ʻo e Kau Ngāue ʻo Tonga. Ko e taumuʻa, lolotonga ʻetau ngāue, ke mou hanga ʻo fakatokangaʻi ange. Lolotonga ʻetau ngāue ko ia ʻi he puleʻanga, houa ʻe 8 ʻoku tau ō mai kitautolu mei Mōnite ki Falaite ʻo nofo mai ʻi he potungāue. Pea ʻoku kei fiemaʻu pē ke tutu ʻa e maama ʻa Sihova ʻi he ngaahi potungāue kotoa pē ʻa e puleʻanga, pea aʻu mai ki he taimi ni ʻoku fakakau pea mo e ngaahi potungāue ʻikai fakapuleʻanga. ʻA ia ko e feohiʻanga ʻo e ngaahi ʻaho ni, ko e feohiʻanga ia faka-Kalisitiane ʻa e kau ngāue ʻo Tonga. Pea ʻoku kau ʻa hoʻomou talēkita pule lahi, pea pehē pea mo e fanga kiʻi mātuʻa, ko kimautolu mo e finemātuʻa, ʻi he poupou ki he ngāue ko eni. Ko e ngaahi kaveinga kimuʻa, ko e fakapapauʻi ʻe he tokotaha ngāue fakapuleʻanga kotoa pē mo e ʻikai fakapuleʻanga, ʻosi mateuteu ki ha ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki ui ki heʻene moʻui. Taʻu kuo ʻosi naʻa mau tokanga ke tau tauhi ʻa e kovinānite ʻa e ʻOtua, tauhi fakamoʻomoʻoni ki ai. ʻA ia meʻa mahuʻinga naʻa mau tokangaʻi kina he ngaahi taʻu kuo maliu atu, naʻe kei ʻomai pē ke kau ʻi he ngaahi kaveinga ko eni, ko e mahuʻinga ʻetau papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taʻu ni ʻoku mau tuku mai ʻa e kaveinga, ko e mahuʻinga ke tau hohoi ki ha uʻa ʻoku māʻoniʻoni. Ke tau hohoi ki ha uʻa ʻoku māʻoniʻoni, ʻo ʻikai ko e uʻa ʻoku angahala. Pea tau mate ki he angahala, ka tau fakahōifua ki he ʻOtua. Pea ko e fakakaukau ʻo e vīsone ko ia he taʻu ni, ka tau moʻui pehē, ʻe poupou ia ki heʻetau fakahoko fatongia ʻoku fai ʻi he langa hake ʻa e puleʻanga Tonga mo e ngaahi ngāue ʻoku tau kau ki ai. Pea ko hono fakaʻosi, ka ai ha ʻaho ʻoku ui mai ai ʻa e ʻEiki, ʻoku tau kātoa kotoa pē ki hēvani. Ko ia ʻa e kiʻi fakafeʻiloaki pea mo e fakahoko atu ʻa e ngāue ʻoku fai holo ai ʻa e lele hake pea mo e lele hifo, hūfanga he fakatapu ʻa e Taʻahine ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata, Pehē ki he Tokoni Palesiteni, ʻAteni Seniale, Linda Folau Moetuʻi, mo e kiʻi kōmiti. Ko e fakaʻamu ke ʻoua pē naʻa tuku ha faingamālie ki he tēvolo ke ne haʻu ʻo kaihaʻasi ʻetau kau ngāue fakapuleʻanga. Pea ʻoku pehē ʻa e ʻuhinga ʻo ʻemau ʻi heni he hoʻatā ni, pea te mau hokohoko atu pē he taʻu ni ke kava kotoa ʻa e ngaahi potungāue ko ia ʻa e puleʻanga, pea pehē ki he ngaahi potungāue ko ia ʻikai fakapuleʻanga. Leva ʻa e lea, mālō ʻaupito. Ko e folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻa e polokalama ouau lotu ʻo e hoʻatā ni, ko hono 391 ʻo e himi ke tau hiva, ke mou meʻa ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni. Naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Te u lau atu pē veesi hono 3, pea pehē ki he veesi hono 4, hoko atu ki he veesi 5 pea toki hivaʻi mai. Hoko ai ʻa e ʻahiʻahi ki he potu tahi ni, ʻoho mai ʻa papālangi ke ne sivi ʻa e kakai. Kuo lahi ʻa e fonua ne mole ai. He naʻe lotu ʻa Tahisi, ka naʻe ʻikai hao ai. ʻO tafoki pē mo Fisi, ka naʻe ʻikai haofaki. Ka ko Tonga, ʻoku kei tolonga mai. Lau pē he palōfisai toki ʻōlive ʻe ua, puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ha fonua. Hota monū, ʻeta maʻu ha hau kaukaua. Veesi fakaʻosi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki maʻu pē, ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. Ko e potu folofola ʻe fai mei ai ʻetau poupou fakalaumālie ʻi he hoʻatā ni, Kumi ia ki he ongoongolelei naʻe tohi ʻe Luke, 10 e vahe, te ku matalau pē mei he 38 e veesi ki heʻene ʻosi. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. Pea pehē kuo nau fononga, pea ne hoko ki he potu kakai ʻe taha, pea ko e fefine ko Maʻata hono hingoa, naʻa ne maʻu ia ki hono fale. Pea naʻe ʻi ai ʻa hono tokoua naʻe ui ko Mele, naʻe nofo foki ia ʻi he vaʻe ʻo Sīsū, ʻo fanongo ki heʻene lea. Ko e faingamālie ko eni heʻetau polokalama, ʻoku ʻi ai ʻa e hiva makehe ʻe ua, ʻa ia he kamata ʻe he kau ifi ʻa e Potungāue Polisi, pea hoko mai ki ai ʻa e hiva Nāsaleti, mei he ʻApiako Teu ʻo Kolovai. Mālō. Ko e fānau ko eni ʻa e Nāsaleti, ko e hiva ko e Tali ʻa Sīsū, fai hiva ko Siua ʻEpenisa. ʻOku ʻi ai e solo ai ko e kiʻi finemui ia ko Tasa Siuhengalu, ʻoku ia ʻoku ne fai e solo. Ka ko e kau hiva ʻa e fānau ako, ako teu ia ʻo Kolovai. ʻIlo pē ko Nāsaleti e hingoa e kau hiva. E fānau ko eni. Mou toe ʻoange ha pasipasi ki he kau hiva ʻa Nāsaleti, ko e ʻuluaki ʻapiako eni, ʻapiako siʻi ʻo e hiva ʻa Nāsaleti naʻe fokotuʻu ʻi Kolovai. Pea ʻoku fufuuʻi pē ngaahi talēniti mo e ngaahi meʻaʻofa ʻi Kolovai, ʻoku totonu ke toe ʻomi ke toe lahi ange ki Koloni, ē. ʻI he faingamālie ko eni, ʻoku ou kole ke talitali lelei ʻa e tangataʻeiki faifekau, ka ko e Palesiteni ʻo e Assembly of God, te ne ʻomai ʻa e poupou fakalaumālie ʻi he hoʻatā ni, Faifekau Niutoni Toeape. Tomuʻa fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko e faingamālie fakaʻofoʻofa kuo foaki mai moʻoku ʻi he ʻaho ko eni, ke u fakahoko ai ʻa e fatongia ko eni. Fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō lahi ʻaupito ki he kōmiti ʻoku mou fakahoko ʻa e fatongia ko eni ʻo lave ai e motuʻa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō lahi ki he ʻOtua. Kole pē ke u fakamalumalu atu pē ʻi he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā moʻoku e faingamālie ko eni ke u hoko atu, fai ha kiʻi fakalotolahi nounou pē maʻa ʻetau kau ngāue, mou meʻa mai, pea pehē kiate kimoutolu, mou meʻa mai mei he ngaahi feituʻu kehekehe pē. Kiʻi fakalotolahi nounou pē kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Fakamolemole pē kau ngāueʻaki pē ha ngaahi lea mahinongofua ke fai ʻaki ʻa ʻeku vahevahe ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau lēsoni ē naʻe ʻosi fakahoko ʻanenai, ka ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi foʻi lea pē, hangē pē ko ha kiʻi foʻi lea ia te u toʻo mai ke fakakaveinga ʻaki ʻeku kiʻi vahevahe nounou. Ko e meʻa ko ē naʻe fili ko ē ʻe Mele. Pehē ʻe Sīsū, ko e meʻa ko ē naʻe fili ʻe Mele, ko e meʻa lelei. Pea heʻikai toʻo ʻe ha taha ʻa e meʻa lelei ko ia meiate ia. Ko e kiʻi kaveinga pē ia ʻoku ou ʻomai he ʻaho ni, pea ʻoku ou fakatauange ʻe fakalotolahi ki he tokotaha ngāue kotoa pē ʻoku ke meʻa mai ʻi he ʻaho ko eni, ke tau hoko ʻo toe lelei ange. Hā e meʻa ʻoku ke fai, ke toe lelei ange, ke ʻaonga. Pehē ʻe Sīsū, ko e meʻa pē taha ʻoku ʻaonga, ko ia ia ʻoku fili ʻe Mele ke taʻutu ʻi hoku tafaʻaki ʻo fanongo ki heʻeku ngaahi tala. ʻI Tonga he ʻaho ni ʻoku maʻungataʻa ha taha te ne fakahoko ʻa e meʻa ko eni naʻe fai ʻe Mele. Ko e hā e ʻuhinga? Koeʻuhi ʻoku hanga ʻe he ongo fefine ko eni ʻe ua ʻo fakafōtunga mai ʻa e meʻa ʻoku moʻua ai e tokolahi ʻi he ʻaho ni. Kātaki pē kau kiʻi lave he tafaʻaki ko ē ʻa Maʻata. Ko Maʻata, mou meaʻi pē ʻe moutolu ko e fefine femoʻuekina. Lahi e ʻū meʻa ia ke fai. Lahi e ngaahi fatongia. Moʻua ki hē, moʻua ki hē. Meaʻi pē ʻe moutolu, houʻeiki fafine, tauhi ʻapi. Fiemaʻu e meʻa kotoa pē ke lelei. Aʻu ki he taimi naʻe ʻaʻahi atu ai ʻa Sīsū, hangē pē ko e ʻaʻahi mai ʻetau fuʻu vaka ʻe ua ko ē ʻaneafi, ē? ʻOku feinga Tonga ke maʻa e meʻa kotoa. Haʻu e kau pālangi ʻo ʻeveʻeva e hala, ʻoku maʻa e hala. Fakaʻofoʻofa ia. Fakaʻofoʻofa pea sai ʻaupito. Naʻe ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo valokiʻi, pe te ne tukuakiʻi ʻa Maʻata koeʻuhi ko e meʻa naʻa ne fakahoko. Mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau talitali kakai lelei. He ko e ʻaho ko eni ia naʻe hāʻele atu ʻa Sīsū ki he ʻapi ʻo e fāmili ko eni. Meʻa ʻoku ou fakatokangaʻi ko ē he kiʻi folofola ko eni, mo e lea ko ē ʻa Sīsū naʻa ne fakahoko. ʻIkai ke ne tukuakiʻi, ʻikai ke ne fuʻu valokiʻi fēfē ʻa Maʻata, ka naʻa ne ngāueʻaki e lea ko eni. Fakamolemole pē kau ngāueʻaki ʻi he lea fakapālangi. He was only asking her to set priorities. Meʻa ia ʻoku mahuʻinga he ʻaho ni. Fokotuʻutuʻu lelei, pea tau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku fika ʻuluaki, fika ua, fika tolu, ʻo ʻalu ai ki he fika fakaʻosi. Ko Maʻata ia. ʻIkai ke ne fuʻu tokangaʻi fēfē ʻe ia ʻa e meʻa mahuʻinga taha. Meʻa lelei taha. Talamai ʻe Sīsū, ko eni ʻoku fai ʻe Mele, pea heʻikai ke toʻo meiate ia ʻa e meʻa naʻa ne fakahoko. Manatu ki he kātoanga taʻane Kena ʻi Kāleli, naʻe fakahoko e ngaahi ouau kotoa pē. Aʻu ia ki he maha e uaine pea fai ʻe Sīsū e liliu ʻa e vai ko e uaine. Pea aʻu atu e tufa ki he kōvana, ko e ʻeiki ia ʻo e kātoanga ko eni. Ne ʻahiʻahiʻi ʻe ia. Pea pehē ʻe he kōvana ia, ko e kātoanga kotoa pē ʻoku ʻomai ʻa e uaine, pe ko e inu lelei kimuʻa, pea ko ʻene aʻu ko ē ki he fakaʻosiʻosi, mou ʻomai ʻe moutolu e meʻa ʻoku ʻikai ke lelei. Ko e lea ʻa e kōvana ko eni pea ne pehē, ka kuo mou ʻomai ʻe moutolu kimui ni ʻa e lelei taha. Ko ʻeku vahevahe he ʻaho ni ʻoku ou loto ke u lea mālohi pea u lea hangatonu ki Tonga mo e kau ngāue fakapuleʻanga mo e ngaahi ngāueʻanga mo e ngāue ʻoku ke ʻi ai he ʻaho ni. ʻE lava ke tau ngaohi ʻa Tonga ko e Tonga foʻou, Tonga lelei, Tonga fakaʻofoʻofa. Ka te u toki lave atu e ngaahi meʻa ke tau fou ai. ʻE lava ke tau ngaohi ʻetau ngāueʻanga ko e ngāueʻanga lelei ange ia he ʻaho ni. Hangē ko e lea ʻa e kōvana, ke tuku mai ʻe koe ʻa e lelei taha kimui ni. Ko e fakaʻofoʻofa taha eni, kuo mou tuku mai ia kimui ni. Ka ʻikai ke ʻilo ia ko e meʻa ia naʻe fai ʻe Sīsū. Lea ko ē naʻe fai kia Mele, ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia ʻaupito ai he ʻaho ni. Meʻa ia ʻoku ʻaonga. Pea ko e meʻa mahuʻinga ia, te u pehē, ko e lelei taha ia ʻi he ongo faʻē ko eni, pe ko e ongo fefine ko eni, ko e tafaʻaki ko ē ʻa Mele. Naʻa ne nofo he tafaʻaki ʻo Sīsū ʻo fanongo ki heʻene ngaahi akonaki. Naʻa ku lave atu ʻanenai ange, te tau lava ʻo ngaohi hotau puleʻanga ko e puleʻanga ʻoku toe lelei ange. Ko hotau ngaahi fāmili, ko e fāmili ʻoku toe lelei ange. Hotau ngaahi potungāue, ko e potungāue ʻoku toe lelei ange. Hotau ngaahi siasi, ʻe lava ke hoko ko e siasi ʻoku lelei ange. Ko e ngaahi ako, ʻe hoko ko e ngaahi ako ʻoku toe lelei ange. Nofo vā lelei, pea feʻofoʻofani ʻa e kau tiuta, pehē ki he fānau ako, ʻe lava ke hoko ai. Kakai lue lalo, nau lue honau kauhala, lue lelei he hala, pea kolosi he kolosiʻanga. Te tau lava ngaohi ʻa Tonga ke pehē. ʻIkai ke ngata ai, ngaahi falekai, ko e kau fakaʻuli meʻalele. ʻE lava ke ke toe fakaʻuli lelei mo fakapotopoto ange. ʻOku ou talanoa ki heni koeʻuhi, uike ni pē naʻa ku ʻi falemahaki pea u lele mai ʻo afe mataʻu, ke u aʻu mai ki he tuliki ko ē Hala Tāufaʻāhau, ʻalu ki Hahake mo haʻu ki Koloni. ʻI ai meʻalele ʻe ua ʻi muʻa ʻoku tuʻu ʻiate au. Na tā māmā afe ke na afe mataʻu. Ko au eni mui ʻoku ou tā ki he uafu hema. Taimi nounou pē ʻoku pehē mai fuʻu meʻalele. Lele mai pē mei mui ʻo fakalaka kātoa ʻi heʻemau foʻi tolu. Afe mataʻu ia ʻalu. ʻOku ou pehē pē hoku loto. Fakaʻulia moʻoni kapau naʻe hā meʻalele mei hē, pe ko e tau ia kuo pau. Taimi nounou ko e tama eni ʻe taha ʻoku toe fakaʻuli hake he kauhala hema. Lolotonga ʻoku ou tā hema ki he uafu hema. ʻAlu hake pē ia fakalaka lele ia. Te tau lava pē ʻo ngaohi ʻa Tonga. Kau fakaʻuli, ke tau hoko ko e kau fakaʻuli lelei. Kātaki pē naʻa ku ngali fēfē ʻeku lave ko eni. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fanongo mai e tokotaha ko ē naʻe fakaʻuli pehē. Ke ʻoua toe fakahoko ia. He te tau hoko ai e mate mo e fakatuʻutāmaki. Hangē ko ē kuo lelelele hake ʻa e ʻita ia ki he faifekau. ʻOku ou tuli mui atu he veeni ko ē naʻe afe hema ʻo hikiʻi ʻene fika. Heʻikai ke u lau atu hoʻo fika. ʻOku ke ʻilo pē ʻe koe koe. ʻE lava ke tau hoko ko e kau fakaʻuli lelei ange. Meʻa kotoa pē ʻoku tau fai he ʻaho ni, ʻe lava ke liliu pea lava ke fetongi ki ha tuʻunga ʻoku toe fakaʻofoʻofa ange. Ko e hā e meʻa naʻe fakahoko ʻe Mele? Tangutu he tafaʻaki ʻo Sīsū ʻo fanongo. ʻUluaki poini ia ʻe vahevahe atu kiate koe. Kimuʻa ke ke ngāue pe ke ʻalu ki ha feituʻu, pe ke fakamoleki ai ho taimi kakato ʻaho ko ia, kau ngāue. Fanongo mai, ʻe lava ke ngaohi ho ʻaho ko ia, ko e tokotaha koe ʻoku ke liliu, pe ko e tokotaha koe ʻoku lelei e moʻui he ʻaho ko ia, ho tangutu he tafaʻaki ʻo Sīsū, ʻo tokanga ki ai. ʻE pehē mai e tokolahi kia au, he ʻoku ou sio kia Sīsū ke u ʻalu ʻo tangutu hono tafaʻaki. Ko fē ʻa Sīsū ke u tangutu hono tafaʻaki? Fanongo kau tala atu. Kau ʻi he fanga kiʻi fehuʻi vaivai ʻaupito. Tonga ni ko e fonua lotu eni. ʻOku ou saiʻia ke u lea pea ʻoku ou faʻa lea ʻaki he taimi lahi. ʻOku ou fakamālō ki he Tuʻi ʻUluaki, ko e ʻUluaki Fā, ʻene ʻave hotau fonua ki ʻolunga. Lahi e meʻa ʻoku hoko he ʻaho ni, mo e ngaahi fakatuʻutāmaki mo e hā fua ʻa e ʻū meʻa ʻoku hoko, kei malu pē pea hao pē ʻa e fonua ko Tonga. ʻUhinga ʻoku ou vahevahe he ʻaho ni, ke fakatokangaʻi he moʻui ʻa e tangata he ʻaho ni, ʻa e mahuʻinga kiate kitautolu, ke tau tangutu he tafaʻaki ʻo Sīsū, ko ʻete ʻā hake pongipongi ʻoku ʻi ai e meʻa ke fakahokohoko mai. Ka kuo hoko e lotu ia, mo ʻete tangutu ʻo fanongo ki he folofola, ko e fakaʻosi ia. Ko e toki pā pē ʻekisiteni, Sīsū ē ke u moʻui. Ko e pā ko e moʻunga afi, Sīsū ē ke u moʻui. Fēfē taimi ni ia? ʻOku ou fanongo au ia ʻoku kamata ʻa e pisi pumu ʻa e fale ulohula. ʻA e fale naʻe tāpuni ia mo nau hanga ki he ʻOtua he lotu, mo e ui kia Sihova. Fanongo mai kau fakaongo atu Tonga he ʻaho ni, kau ngāue. ʻOku ou loto ke u paasi atu kiate koe, mo e loto fiefia, mo e loto tauʻatāina, ke ʻilo ʻe Tonga ʻa e meʻa te tau lelei ai, mo tau hiki ki ha lēvolo ʻoku toe lelei ange he ʻaho ni. Tangutu he tafaʻaki ʻo Sīsū. ʻOku ʻuhinga atu, talanoa kia Sīsū he lotu. Lotu ʻoku ʻikai ke manakoa ia. Naʻa ku lave ʻanenai fika muimui e lotu he tokolahi. Pā pē faingataʻa toki ʻilo ʻa Sīsū. Tokoni mai Sīsū ki he folofola. Hili hoʻo lotu pea ʻoku ke tokanga ke ke vakai hifo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fakamālō ki he ngaahi feituʻu ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi fakahinohino ki he veesi folofola fakaʻaho, pe ko e lēsoni fakaʻaho ʻoku fafanga ai hotau laumālie. Tau vakai fakaʻaho ki ai ke tau lau, pea lau, pea lau, pea tokoni ki heʻetau moʻui fakalaumālie, ke tokoniʻi pea tāpuakiʻi kitautolu heʻetau fononga fakaʻaho. ʻOua ʻe ngalo ʻetau moʻui lotu. ʻOua ʻe ngalo ʻiate kitautolu ke tau tokanga ki he folofola ʻa e ʻOtua. Taha ia e ongo meʻa lalahi ʻe ua. Ko e ngaahi makatuʻunga lelei ia ki he anga ʻetau moʻui ke ueʻi kitautolu ke tau hoko ko e tokotaha lelei ange. Ke ʻaonga ʻa e meʻa ʻoku tau fai he ʻaho ki he ʻaho. ʻAonga hoʻo moʻui. Ko e better part ʻo ʻetau moʻui ʻoku mahuʻinga ia. Mahuʻinga lahi ʻaupito. Ke tau ʻilo e kupu mo e konga mahuʻinga taha ia ʻo ʻetau moʻui fakaʻaho. Ko Sīsū ʻi heʻetau moʻui. Haleluia. ʻI angimui mai muʻa. Haleluia. Ko e fuʻu foʻi lea fakalangi eni. ʻOku ʻikai ko ha foʻi lea faka-Assembly of God. Ko e fuʻu foʻi lea ia fakatohitapu. Pea ʻoku taau ke tau fiefia he ʻEiki. Pea ke pehē pē koe mei ho ʻapi he ʻaho ni, hoʻo meʻalele, fakafetaʻi muʻa ʻEiki. Hoʻo tokoni mai kiate au ke fakahinohino au, ke u ʻilo ko e foʻi lea eni ʻoku taau ke melie pea ifo, ke u lea ʻaki he ʻaho kotoa pē. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Haleluia. ʻĒmeni. Mālō Sīsū hoʻo ʻofa. ʻOua te tau mālō pē he maʻu e paʻanga 10,000, pea ʻoatu ha paʻanga 5. ʻIkai fie fakamālō ha taha ia. Fakamālō ki he ʻEiki. Fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova, hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē. He ko ia ia ʻoku ne fakamoʻui ʻa e ngaahi mahaki kotoa pē. Pea ko ia ia ʻoku ne hanga ʻo fakahaofi kitautolu. Fakamoʻui e ngaahi mahaki, pea fakamoʻui mo e angahala ʻoku ʻiate kitautolu. Fiefia lahi ʻaupito ʻeku vakai hifo ki he vīsone ʻa e kōmiti ko eni. Tokanga ki he moʻui māʻoniʻoni. Mahuʻinga lahi ia ki he kau ngāue he ʻaho ni. Pea ʻoku ou ʻilo ko e taha ia e kupu mo e konga mahuʻinga ʻo ʻetau hoko ko e kau ngāue ʻi he feituʻu ʻoku tau ngāueʻaki, ke mahuʻinga e moʻui māʻoniʻoni ʻiate kitautolu. Te u fakaʻosi ʻaki e meʻa ko eni. Taimi ko ē naʻe hopo hake ʻa Solomone he lakanga fakatuʻi, naʻa ne mahinoʻi pē ʻoku ʻikai ke ne maʻu ha poto feʻunga, pe ko ha ivi, pe ko ha mālohi ke taki ʻaki ʻa e fonua. Pea lolotonga ʻene mohe ʻi he pō ʻe taha, hā mai e ʻOtua ʻi he misi, pe ko e vīsone, pea ne fakahoko ange kia Solomone, Solomone, kole mai ha meʻa, pea te u foaki kiate koe. Ko e faʻahinga fakaʻatā eni ko ē ʻa loto hēvani ʻoku fiemaʻu ia ʻe Tonga he ʻaho ni. Meʻa pē ʻoku ke fiemaʻu pea ke kole mai. Kole ʻe Solomone ʻa e poto fakaʻotua. Wisdom. Wisdom ʻoku makehe ange ia ha toe faʻahinga poto ʻoku ako he ʻunivēsiti, pe ko ha feituʻu ʻoku tau ako fakaʻatamai mei ai, ʻoku akoʻi ai ē, mo ē, mo ē, mo ē. ʻIkai, fanongo, ko e poto fakaʻotua ʻoku hifo ia mei loto hēvani ke ne akoʻi mo tokoniʻi ʻetau ngāue ʻi Tonga ni ʻoku fakahoko he ʻaho ni. Ko e poto fakaʻotua ia. Ko e meʻa pē naʻe kole ʻe Solomone, ʻEiki, ʻafio mai pē ki he ngāue ko eni, ʻikai ke u lava ha meʻa. Fiemaʻu pē au ia hoʻo poto. Fiemaʻu pē au ia, ʻEiki, hoʻo poto. Fakapotoʻi au he ngāue ʻoku ou fai. ʻOsi pē ko e vahe ko ia, vahe hono hoko pē, ʻoku talanoa ai e folofola ki he ongo fefine ʻe toko ua, fakakikihi atu kia Solomone. Mou meʻa ai pē talanoa, ke fakanounou atu pē. Talaange ʻe Solomone, mai heletā ki heni. Mai mo e kiʻi pēpē ko ē ʻoku kei moʻui. Ke tofiua, hūfanga he fakatapu. ʻAlu koe mo ē, ʻalu koe mo ē. ka mou ō ʻo fiemālie. Ko e fakakikihi ia ko ena, ʻikai toe ʻosi ia. Fanongo mai kau fakakikihi he ʻaho ni. Kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fakakikihi ai mo hoʻo potungāue, pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga he ʻaho ni, fanongo mai ki he tuʻutuʻuni ʻa e poto fakaʻotua. ʻOku tau fiemaʻu ia ʻe tautolu. Ke fiemaʻu e poto fakaʻotua. Ke lea atu e ʻOtua he meʻa ko ia. Ko e hoko pē ko ē tuʻutuʻuni ko eni, fakafoa e fefine ko ē. Fefine ia ko ē naʻe ʻaʻana totonu ʻa e pēpē. Naʻe tataʻo he faʻē ko ē ʻo mate, kae fakafetongi. Talaange ʻe Solomone, ʻave pēpē ke ʻau kiʻi tānaki atu. Ka tuku ā hoʻo loi mo e kākā. Tuku ā hoʻo fakafekikinoa ia. Mo e ʻilo ʻetau palopalema he ʻaho ni, Tonga. Lahi e fakafekikinoa ia. Lahi ʻetau lau, lahi e moe. ʻOku ou fakalotolahi atu kiate kimoutolu he ʻaho ni. Kau ngāue fakapuleʻanga, kau ngāue ʻi he ngaahi ngāueʻanga tāutaha, mo e ngaahi pisinisi, ʻo aʻu pē kiate kimautolu kau faifekau. Kakai kotoa. Tau haʻu ki he lotolotonga e ʻOtua. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e poto fakaʻotua. Fakaʻofoʻofa pē ko e Maʻata, fakaʻofoʻofa pē mo ko e Mele. Ke manatuʻi pē ʻa e fakahokohoko. Meʻa ʻoku fika ʻuluaki, meʻa ʻoku fika fakaʻosi. Mahalo pē naʻa kuo ʻosi e taimi. Fakamālō lahi. Mālō ʻaupito e maʻu e faingamālie ki he motuʻa ni, ke fai ai ʻetau vahevahe ʻi he ʻaho ni. ʻOua naʻa ngalo ʻa e kiʻi kaveinga ko eni. ʻE ngaohi koe ʻe he ʻOtua ke ke hoko ko e better person, better family, better church, mo e Tonga ʻoku toe fakaʻofoʻofa ange. ʻOku ou fakamālō atu ʻEiki he ʻaho ko eni. Folofola ʻoku mau vahevahe, tāpuekina ia ki he loto e tokotaha kotoa, pea ke langilangiʻia tokotaha pē ʻAfiona, ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau polokalama lotu ko eni ko ē ki he hoʻatā ni. Ko e 619 ʻo e himi, 619, kātaki mou meʻa ki ʻolunga ke tau hiva. Siʻi lata muʻa ki Pētani ē, kau hoko mai ko siʻo fale, ko eni hoku laumālie, ʻoku ou fuʻu liʻaki pē ke faite ki ho vaʻe. Veesi fakaʻosi. Maʻata, Lāsalosi, Mele, kuo nau hiki ki he langi. Ko loto ke ke afe pē kiate au ʻo lau pehē, ko siʻo Pētani. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu ia ʻiate kimautolu, pea mau tutuku atu mo ia he hoʻatā efiafi ko eni, pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ke mou meʻa ki lalo. ʻEiki Minisitā, ʻOatu ʻa e fakamālō lahi atu ki he feituʻu na. Mau laveʻi pē ʻi he fele mo fafo e ngaahi fatongia, hoʻo tataki lelei ʻoku fakahoko ki he Potungāue. Kae ʻumaʻā ʻa e kōmiti lotu faka-Kalisitiane kau ngāue ʻa e fonua. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi atu ki he feituʻu na. ʻOatu ʻa e fakamālō lahi atu heni ki he tangataʻeiki faifekau, Palesiteni Niutoni Toeʻapi. Ko ʻene tau hala taha pē he hala vuna, pea ke ʻaʻahi mai pē he ngaahi polokalama lotu ʻa e Potungāue, mau lotu pē he pongipongi kotoa pē, ko hono hakeakiʻi, pea ʻoku fakamālō ʻaupito e poupou lelei mo hono fakamanatu mai, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa lelei, pea ʻoku toe ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku toe lelei ange. Pea ko ia ai kau ngāue mo manatuʻi mai pē, sai pē ngaahi meʻa kehekehe, pea ʻoku toe ʻi ai meʻa ʻoku sai ange, pea ʻoku ʻi ai pē mo e ui ʻa kimoutolu ki he ngaahi potungāue, mo e ngaahi ngāueʻanga ʻoku mou ʻi ai. Fakamālō atu heni kia ʻAteni Seniale, Nita Falemotuʻi, ʻe meʻa mai ki he polokalama lotu ko eni, pea pehē foki ki he Sekelitali, Luisa Manuofetoa, ʻoatu ʻa e fakamālō lahi atu heni ki he kau polisi, pea pehē foki ki he kau ifi, mo e kau hiva ʻo e ʻApiako Teu ʻo Kolovai. Mou toe pasipasiʻi mai kau ifi mo e kau hiva. ʻOku ʻi heni foki mo e kau fakafofonga mei he kautaha TTA, pe ko e Tonga Tourism Association, pea pehē foki ki he pule leʻoleʻo ʻa e Tonga Tourism Authority Board, Teisa Tupou, pea mo e Potungāue, ko e kupu fekauʻaki eni ʻe tolu, ko e kupu lalahi eni ʻe tolu ʻa e takimamata he fonua ni. Naʻa mahuʻinga pē ke fakaafeʻi mai kinautolu, he ʻoku fiemaʻu ʻaupito pē ke tau tuʻu fakataha ʻi he ngāue ko eni. Tau ʻilo pē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻu tokotaha he ngaahi ngāue ʻEiki, kuo ʻosi ʻomai pē ngaahi ʻEiki ʻa e kakai kehekehe te ke tau fengāueʻaki mo ia. Pea ʻoku ou tui ʻi he Laumālie Saame 133, ko e potu pē ʻoku ʻi ai ʻa e fakatahataha, ʻe ʻi ai e tāpuaki makehe ia ʻa e ʻEiki. ʻE ʻi ai ʻa e tāpuaki makehe ʻEiki. Ko ʻeku fanongo pē he malanga mo e poupou, ʻoku ou manatua maʻu pē ʻa e ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ʻOku ou faʻa fakakaukau au, fēfē nai ʻo pau naʻe muʻomuʻa ʻa e fonua, tau pehē fonua ʻi he ʻOtua. ʻOku ou tui pē naʻe tonu e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻUluaki Fā, tau pehē mo ia. Ke tau fuofua fekumi ki he puleʻanga ʻEiki, pea toki hifo mai ʻa langi ʻo hoko ʻi māmani. Pea hoko ia ko e tofiʻa, pe ko e tukufakaholo kia tautolu, ē? ʻOku ou tui ko e fatongia tokotaha ngāue kotoa pē, ko e tau ʻi ai ke fakahoko e ngaahi ngāue kuo tuku mai he ʻEiki kia kitautolu ke fakahoko. He ʻikai ke hifo mai ʻEiki ʻo fai e ngāue ko ia, ko koe ʻoku fekauʻi atu e ʻEiki ke ke ʻalu ʻo fai e ngāue ko ia. Kae kehe, ʻoatu ʻa e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu, fakamālō atu ki he kau taki ʻa e Potungāue, pehē foki ki he kau ngāue, kau fakafofonga mai mei he industry, pehē foki ki he poate, mo e niʻihi pē kau fakafofonga mai mei he kau ngāue ʻa e puleʻanga. Ke tau hokohoko atu ʻa e polokalama lotu ko eni, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ou fanongo mei he sekelitali, ʻoku hokohoko atu pē ʻaʻahi, pea ʻoku fakamāhina e ʻaʻahi holo, pea ʻoku fakalotolahi atu pē ngāue ko eni. Ko ʻetau fatongia ke fakahoko, ke fakakakano, hoko ke kakano ʻa e ngāue ʻa e ʻEiki ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku ou ʻilo ʻe ʻasi leva e fakahāfua leva ia ʻi heʻetau ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko. Ka ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō lahi, pea ʻoku te u ʻoatu pē mo ha tāpuaki, ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi lunch heni, ko e foʻi hina vai pē, ka te u fakaʻosi atu pē ʻa e tāpuaki ʻoku naʻe tuku mai he ʻEiki kia ʻĒlone ke ʻave kia Mōsese ke ne tāpuekina e kakai ʻIsileli, ē? Ke tāpuekina kimoutolu, mo tauhi kimoutolu he ʻEiki, ke fakaulo atu e ʻEiki hono fofonga mo ʻene ʻaloʻofa, hangai fofonga atu e ʻEiki mo ʻene ʻoatu ʻa e melino, leveleva e malanga kau tatau atu. Mālō. Pea ko e kakato ia ʻo e houalotu koula, pe ko e houalotu mo e feohiʻanga ʻa e Kalisitiane kau ngāue ʻa Tonga ʻo e uike ni, fakahoko atu ia mei he ʻōfisi ko ia ʻo e, pe ko e ʻapi ngāue ʻa e Potungāue Takimamata Tonga pē ʻi he Hala Vuna, ʻa e ʻapi ko Lataʻanga ʻi he hoʻatā ni. Mou meʻa pē ki he hokohoko e ouau pea mo e kinautolu naʻa nau toʻo fatongia ʻi he hoʻatā ni, ka ʻoku hokohoko atu pē foki fakauike ʻa e polokalama ko ia houalotu hoʻatā. ʻIkai ke hē ko eni kakato ia mei he ʻapi ko Lataʻanga, kau fai fatongia atu ai pē mei heni, faitā ʻi heʻetau live streaming kia Uepilea Junior, ko ʻAlipate Kisina Junior, pehē foki ki heʻetau tokangaʻi atu ʻetau mīsini mei heni, ʻia Fuatalevu Tuʻifua, pehē foki kia Lisiate Tohi, mo au Meliela Manu, tau foki atu ai ki he Vikilani House, fakakakato mei heʻetau polokalama, ka mou meʻa ā.